Guten Abend. Herzlich willkommen, Herr Geben. Sie verstehen uns jetzt? Vous nous entendez maintenant? Très bien, parfaitement. D'accord. Bonsoir. Bonsoir à Bonsoir. Langon, bonsoir Monsieur le maire, bonsoir à tous nos amis de Langon. Bonsoir à tous. Ich würde ihm einmal vielleicht das Publikum zeigen, dass er sieht, wer bei uns ist. On va vous montrer le public qui vous attend ce soir à Penzberg. Nous fêtons ça avec plus de 150 visiteurs dans notre salle de l'ancien cinéma Métropole. Tout le monde vous dit bonjour. Vous voyez? Ça y est, on vous a récupéré? Donc ça marche? D'accord. Also ich werde jetzt immer bloß für die Leute, ich werde mal einen Teil auf Deutsch sagen, dann wird die Amel übersetzen das Ganze. Ja, Mr. GM, seit 1981, haben wir vorhin schon gehört, besteht die Partnerschaft zu Langon und die Unterschrift damals hat geleistet Bürgermeister Kurt Wessner aus Penzberg und Pierre Lagors aus Langon und das hat viel ausgelöst, auch bis jetzt, bis heute. So fanden in den zurückliegenden 4 Jahrzehnten zahlreiche Besuche statt und es gab hier wirklich viele Raum für wunderschöne Momente. Le jumelage entre Penzberg et Langon existe depuis 1980. De par leur signature de l'acte de jumelage, M. Pierre Lagors et M. Kurt Wessner, parrains de ce jumelage, ont formé le vœu que le plus de personnes possible puissent se rencontrer et établir des liens durables. Il y a eu en effet de nombreux échanges pendant toutes ces années. Ces rencontres furent toutes marquées par la sympathie et la sincérité entre les habitants de Langon et de Penzberg. Ja, aus Bekanntschaften, haben wir auch schon gehört, wurden mittlerweile Freundschaften und so gibt es in Penzberg auch viele Familien, die hier seit Jahren teils tollen Kontakt haben, viel Kontakt, regelmäßigen Kontakt haben in die Partnerstadt nach Langon. Des liens d'amitié se sont noués entre les familles durant toutes ces années. De nombreux contacts inofficiels en témoignent. Und erst durch Begegnungen entstehen auch Freundschaften, durch Freundschaften entsteht ein sich verstehen und daraus resultiert ein Verstehen der Kultur. Les amitiés dépendent des rencontres. Les amitiés permettent aussi la compréhension entre les différentes populations et leur culture, chose indispensable pour l'établissement de liens durables. Und genau das ist es, glaube ich, was wirklich den Boden bereitet für ein friedliches Miteinander. Und seit dem 24. Februar 2021 wissen wir genau, was es bedeutet, eigentlich ein friedliches Miteinander. Und das ist aber keine Garantie. Vielleicht waren wir angesichts vieler friedlicher Jahrzehnte einfach in Europa verwöhnt von dem Ganzen. Depuis le 24 février 2021, nous comprenons encore plus la nécessité d'une entente amicale entre nos peuples. Mais malheureusement, il n'y a aucune garantie. Frieden gehört gepflegt, Freundschaften gehören gepflegt und das baut aufeinander auf. Und deshalb wollen wir auch hier mit dem heutigen Tag die Städtepartnerschaft unbedingt am Leben halten und wenn möglich gar investieren und sie zutiefst in der Bürgerschaft einbetten. Und dadurch wird nämlich die Städtepartnerschaft nach Langon von den Menschen getragen, die sie mit Leben erfüllen, und zwar von unseren Bürgern hier aus Penzberg und auch aus Iffeldorf. Nous sommes tous responsables de l'avenir libre et pacifique de nos peuples. C'est pourquoi il nous faut absolument assurer l'avenir de ce jumelage entre nos deux villes. Les gens eux-mêmes doivent faire en sorte que ce jumelage vive, et c'est seulement lorsqu'ils communiqueront pleinement que le but sera atteint. Ja, lieber Kollege Guillem, lieber Freund, lassen Sie mich deshalb heute eine Einladung aussprechen. Lassen Sie uns beim nächsten Zusammentreffen, das wir haben, rückwirkend das 40-jährige Jubiläum vom letzten Jahr und unsere Partnerschaft feiern. Lassen Sie uns gemeinsam die Städtepartnerschaftsurkunde nochmals besiegeln und unterzeichnen und dadurch symbolisch unsere Freundschaft unterstreichen. Chers collègues, chers amis, à l'occasion de notre prochaine rencontre, je désirerais fêter
rétrospectivement notre 40e anniversaire de jumelage. Une signature symbolique de l'acte de jumelage marquera et assurera la continuation de cette grande amitié entre nos deux villes. Voilà. C'est à vous maintenant. Besser hätte ich es nicht sagen können. Merci beaucoup pour ce discours. Et je suis très fier effectivement de cet engagement de signer pour 40 ans d'amitié. Et qui en a encore 44 désormais. Est-ce que je peux démarrer mon discours? Comment voulez-vous qu'on procède? Je m'excuse, monsieur le maire, mais vous n'avez personne pour la traduction de votre côté? Ah non, on m'avait dit qu'il y avait quelqu'un qui traduisait. Merci de m'avoir renseigné. Ah, mais je ne suis pour rien. Non, j'avais demandé à ce qu'il y ait un traducteur aussi de votre côté, ça n'a pas été fait. Non, je n'ai pas eu cette information-là. Et c'était déjà compliqué pour moi de me rendre disponible ce soir-là, parce qu'on avait pas mal de manifestations. J'en suis désolé. Bon, on va faire pour le mieux. D'accord? J'ai fait un texte assez court. Je m'arrête à chaque phrase, si vous voulez. Ben oui, je vais faire pour le mieux, d'accord. Je vais parler doucement, j'y vais doucement. D'accord. Zuerst vielen Dank für diese nette Rede. Der hat aber leider keine Dolmetscher zur Verfügung. Das habe ich befürchtet. Ich werde mein Bestes tun. Und okay, jetzt geht's los. Allons-y. Et c'est ça l'amitié entre les peuples, c'est la solidarité. Das ist die Freundschaft zwischen die Bevölkerung. Man muss zusammenhalten. Donc c'est un honneur et une grande joie pour moi de célébrer aujourd'hui avec vous le 60e anniversaire du traité de l'Élysée qui a fondé, par la volonté commune de deux très grands dirigeants, la réconciliation franco-allemande. Das ist für mich eine große Ehre, heute mit euch alle zusammen diesen besonderen Tag zu feiern. Vor 60 Jahren diese Unterschrift von diesen Männern, von diesen Adenauer und von de Gaulle, das bedeutet uns sehr viel und ich bin froh, dass das zustande gekommen ist, dass diese Freundschaft und diese Zusammenarbeit zwischen unseren Städten und der heutige Tag noch besteht. À cet instant, j'ai aussi à l'esprit la photo très émouvante du président François Mitterrand et d'Helmut Kohl se tenant la main à l'ossuaire de Douaumont, tout près de Verdun, en 1984. J'ai eu le plaisir aussi de retrouver une photo datant de 1900. Ich habe eine große Freude, heute wieder ein Bild in der Hand bekommen, datiert von 1984, mit unserem damaligen Präsident François Mitterrand und eurem Bundespräsident. Kanzler. Genau. Das hat mir große Freude gemacht. Depuis, les dirigeants de nos deux grandes nations veillent à conserver des liens privilégiés et animent ainsi ensemble l'idéal européen, parfois avec des difficultés, mais toujours avec une grande volonté. Oh, das wird kompliziert. Das wird sehr politisch. Das freut mich trotzdem, also ich versuche das zum Übersetzen, dass unsere Freundschaft, unser Treffpunkt, dieser ganze politische Austausch, sind auch ein Signal von großer Freundschaft.
Bon, je vais raccourcir parce que je sens que c'est pas facile pour vous. Ah, ben merci, monsieur. Donc, ce que je veux vous partager ce soir, c'est qu'en Langon, vous pourrez compter sur moi pour continuer à travailler ensemble pour que l'esprit européen demeure malgré tout. Also ihr kann am jedes Fall, was die Stadt Langon betrifft, mit mir 100%ig rechnen. Ich werde alles dafür tun, dass diese Freundschaft zwischen unseren zwei Städten weiter bestehen wird. Pour terminer, j'aurai plaisir à accueillir mon cher Stéphane, mon homologue, à Langon. Et puis j'aurai plaisir aussi à revenir à Penzberg de façon à ce que l'on continue à développer de belles dynamiques. C'est avec plaisir que je mit großer Freude ich würde mir sehr freuen, wieder mal in Penzberg zu kommen. Und das wird mir auch, ich würde auch große Freude daran haben, meinen Freund Stefan in Langon begrüßen zu dürfen, dass wir diese Partnerschaft erweitern können. Je vous souhaite à tous une très belle soirée et vive l'Europe. Einen schönen Abend, der uns wünschen und vive l'Europe. Et à la prochaine. À bientôt, au revoir. Au revoir, merci beaucoup. Derzeit sind sie geeint. Vielen Dank, Amel. Das war uns wirklich eine große. Uns war es wichtig, dass Amel das hier macht, weil wer besser könnte das denn machen als sie, wo sie diese Partnerschaft von Stunde Null an begleitet hat. Also wirklich, merci beaucoup.